Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Alléluia. Alléluia. Bon Dieu bon. Et tout le temps. Bon Dieu bon. Et pour tout le temps. Amen. Amen. So, nous disons Dieu merci pour tout ça, pour tout ça, nous continuons à faire dans la vie. Mais nous venons dans dimanche matin pour nous capables de bon Dieu toute gloire et l'honneur et louange que lui-même seul mérite. Amen. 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 Dimanche, c'est le premier jour de toute semaine. So, nous allons commencer la semaine avec un gros, avec un gros louange. Amen. Levez camper. Amen. Nous camper pour nous capables de commencer le service de Dieu. Amen. Stand on up. Amen. Stand on up, amen. So, premier chant dit, je bénirai l'Éternel pour tout ce qu'on fait. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Je bénirai l'Éternel, amen. So, si vous entendez français, on dit, j'en décoller, juste adorer avec vous, amen. Amen. Amen, amen, amen. So, ramasser force sous Bible a dit pour nous capables d'entrer dans la porte là, dans la porte bon Dieu avec action de grâce dans le cœur nous, amen. Avec louange qui sera toujours dans la bouche nous, amen. Pour nous capables d'entrer dans la salle bon Dieu avec un pile gratuité, amen. Je bénirai l'Éternel pour tout ses eaux. Sa louange sera toujours dans ma. Je bénirai. Criez je bénirai l'Éternel. Moi ouais belle souris matin pour tout ses eaux. Sa louange sera toujours dans ma chair. Je bénirai. Amen. Gardez Jean Mounio belle. Je bénirai l'Éternel. Pour tout c'est sa louange sera toujours dans ma chair. Je bénirai. Nous lever matin, je bénirai l'Éternel pour toutes ses offertes. Sa louange sera toujours dans ma. Je bénirai. Bonjour restauration, je bénirai l'Éternel pour toutes ses offertes. Sa louange sera toujours. Nous sommes bien, je bénirai l'Éternel. Criez, je bénirai l'Éternel pour toutes ses offertes. Sa louange sera toujours là. Je bénirai. Et mes balances matin, je bénirai l'Éternel. C'est pas celle d'un funérailles pour tous sa louange toujours dans ma bouche. Je crie oh mon âme, bénis l'Éternel, bénis le Dieu d'amour. C'est ça n'a chanté, c'est ça n'a dit mon Dieu, oh mon âme, bénis-les, parce qu'il t'a fait, amen, amen, criez, oh mon âme, bénis l'Éternel, oh mon âme, amen, bénis le Dieu d'amour, bénis le Dieu d'amour. C'est parce que mon Dieu remet au matin qui fait libérer l'autre opportunité. Oh mon âme, bénis-les parce qu'il t'a fait. Amen, amen. Nous pouvons décoller. C'est I will bless the Lord. I will bless the Lord. For he has done
he has done great. His praises shall always be in my mouth. I will bless. Amen. All the English speakers say, I will bless the Lord, for he has done very good. His praises shall always be in my. I will pray. Come on, somebody say, oh my soul, oh my soul will bless the. Say blesses the God, blesses the God of love. We love you this morning. Say, oh my soul will bless the Lord. Yes, for he has done great. On nous retourne sous français, crier oh mon âme, bénis-les. Petit bon Dieu, au balance, bénis le Dieu. Amour, amen. Et crier oh mon âme, bénis l'Éternel. Oh mon âme, bénis-les. Parce qu'il t'a fait du amen. All right, une autre fois crier, je bénirai l'Éternel, je bénirai l'Éternel pour tous ses faits, pour tous sa louange, toujours dans ma bouche, je bénirai. Dernière fois crier, je bénirai l'Éternel pour tous ses faits, pour tous sa louange sera toujours, je bénirai. Crier oh mon âme, oh mon, levez mes matin, bénis-les. Yes, bénis le Dieu d'amour. Yon monde que Jésus fait grâce, levez mes mains, fait mes yeux, oh oh, oh mon âme, bénis-les. Parce qu'il t'a fait du. Dernière fois, nous voix chanter, crier oh mon âme, oh mon, bénis l'Éternel. Est-ce que Jésus sauve? Bénis le Dieu d'amour. Avec gratitude dans le cœur, crier oh mon âme, oh mon, bénis t'a fait du. Amen. Parce qu'il t'a fait du bien chanter. Parce qu'il t'a fait du. Dernière fois crier. Gardez gens semaine passée. Parce qu'il t'a fait du bien. Criez Alléluia. Comment? Alléluia. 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 Restauration, alléluia, alléluia, alléluia. Les deux ou trois réunis, Jésus dit présence n'est pas là. Alléluia, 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 alléluia. C'est parce que nous pas réunis pour nous faire l'autre bagaille, mais pour nous capables de magnifier nos mon Dieu. Criez alléluia, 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 alléluia. Ou pas Haïti, pas de montagne, ou pas besoin de montagne pour monter. Criez alléluia, criez alléluia, criez alléluia, criez alléluia. Ou pas besoin d'un monde qui pour sacrifier pour. Criez alléluia, criez alléluia, criez alléluia. Mais Jésus-Christ, ce sacrifice là, criez alléluia, alléluia,
nous pouvons prier, nous pouvons dire, bon Dieu, merci, amen. Nous pouvons dire, bon Dieu, comment nous honorer, et nous disons merci, merci pour cette semaine. Merci d'être que dimanche, c'est le premier jour pour cette semaine. Merci, Seigneur, pour la vie. Merci, merci, merci. Merci, Seigneur, d'être que nous avons l'église, côté à prêcher vrai Jésus-Christ. Merci d'être que vous voyez Jésus-Christ pour le capable de sauver. Nous ne pouvons pas demander, bon Dieu, pour machine. Nous ne pouvons pas demander, bon Dieu, pour l'argent. Nous ne pouvons pas demander, bon Dieu, pour manger. Bagay ça, yo liquité, on a qui ça, nos droits pour même pour capable de faire une manœuvre. Mais aujourd'hui, nous venons pour nous capable de bon Dieu, toute gloire et l'honneur qu'elle lui-même seul mérité. Nous pas doué bouquer, dit bon Dieu merci. Nous pas doué fatiguer, dit bon Dieu qui moun lié dans la vie. Nous pas doué bouquer, dit bon Dieu merci pour tout ça le fait dans la vie nous. Amen. Prions Dieu. Tout le monde lève voir dans la prière. Amen. Pray. In the name of Jesus, Father, we come before your throne and we bless you on this morning, my God. And we come, oh Lord, as a church, my God. Saints, oh Lord Jesus, coming before you, oh Lord, with nothing more, rather nothing less, but gratitude, oh God, that is in our heart. Gratitude, oh God, that is in our minds. Gratitude, my Lord Jesus, that shall be expressed by our lips, that shall be expressed by our bodily movement, that shall be expressed, oh Lord. Your Bible says that out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. So we pray, oh God, and we will never cease to come before you and tell you thank you. Father, as we're passing through, we are asking for forgiveness. Forgive us, oh Lord God. Everybody has come through the door. Everybody has come into the house, and they have come with one thing in their mind, not to see their friend, not to see their worship leaders, not to even see the pastor, but more so to receive something from you. To come, oh Lord God, and receive your presence. Your very presence is heaven to us. So we come, oh Lord God, and we thank you because you will show yourself by our leaders. You will show yourself by the worship. You will show yourself in the songs. You will show yourself, my God, in the preached word, oh Lord. And we thank you, oh Father, that we have a sanctuary, amen, where the soul can call home for now, where the soul can find a resting place for now. We thank you, oh Lord God, because you have people whom you have put your love inside of their heart for us. Thank you for restoration and the whole assembly. Thank you for the children, my God, whom lives you're saving, whom souls you're snatching from the hands of the enemy. Thank you, oh Lord God, for the parents whom are here, oh Lord. If there be anything that was done in times past, your forgiveness is so much. It is dripping off the cross by the blood of the Lamb. And we thank you, Lord God, that every guardian in this place can be forgiven and be the parent that they need to be. In Jesus' name, we thank you, oh God, that the blood of Christ Jesus, it is enough and it is overflowing with grace that even the children can come in the house and be saved. You said as you were teaching and speaking in the crowd, let the children come unto me. So surely there must have been a resistance. Surely there must have been an empêchement that people thought when the children were coming to you that it was a problem, that it would be a distraction. But we thank you, my God, that even in the revelation of your word, you said that if we ought to enter into the kingdom of Christ, we ought to be like them, ready and running to who has the good stuff, ready and running to who has salvation, ready and running into the arms of the Father. Thank you, oh Lord God. We will never be tired. We will never stop telling you thank you for being a father, telling you thank you for being a friend, telling you thank you for the very lives you saved, telling you thank you because there's still time. The door has not yet closed. You have not yet nudged your son to come down into the earth and to swipe up what's his. But we bless you, oh God, that in the space of time, which is what the enemy does not have, we have time to come and tell you thank you. We have time to turn the page. We have time to start anew. We have time to start over. And we bless you like this. In the name of Jesus we pray. Dans le nom de Jésus nous prions. Amen. In the name of Jesus we pray. Amen. In the name of Jesus we pray. Ou capable de camper, oui. Dans le nom de Jésus nous prions. Et dans le nom de Jésus nous prions. Dans le nom de Jésus nous prions.
Non, non, Jésus nous prions. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Clap your hands in this place. I don't know what you do at home, but when we come to restoration, we lift up the name of the Father. Amen. Amen. The next song says, Honor et puissance non Jésus. We're going to praise the Lord. Amen. Honor, honor et puissance non Jésus. Tout temps. On met pas de mer. Prépare ça. Pas occuper un monde qui pas de mer. It's okay. Portez, portez, vini, couronne, puissance. Et couronne, et couronne, Seigneur. Portez, vini, portez, couronne, puissance, couronne, et couronne. A little faster. Come on, say, oh, hail the power of Jesus' name. Let angels prostrate, bring forth the roar, bring forth the roar, your diadem, and crown him Lord. Say, bring forth the roar, your diadem, and crown him Lord. Tout le monde crie, peuple choisi nos combats, peuple choisi dans race Israël, nous que bon Dieu a fait. Amen. Rendre gloire pour lui, rendre gloire pour lui, qui bat nous. On est lycée. Tout le monde crie, rendre gloire pour lui, qui bat. Don't make me happy today. Amen. English speakers say, oh seed of Israel's chosen race, now ransom from. It's okay. Let's struggle through. Hail him, who saves you by and crown him, Lord. Hail him, who saves you by his and crown him, Lord. Here we go. Criez, c'est pour tout le monde, c'est pour tout le monde, dans chaque nation qui était sous la criez, Babylone, copie, couronne, Seigneur, criez, Babylone, copie, konsa, criez, couronne. Can I hear myself?
yo capable d'adorer. Dis ça encore en nous, nos attentes yo capable d'adorer. Crier na chanter yo, na chanter yo. Cantique, one more time, na chanter yo. Cantique, na chanter, na chanter yo. Cantique, na chanter, na chanter yo. On va s'entendre la gueule, crier na chanter yo. Cantique, crier écoute, na chanter yo, na chanter. Comment Jésus délivre? C'est comme si on offrande wa bani. Écoute, gonjou n'a transfiguré. Écoute, les nous monter dans le ciel là. Écoute, tout le monde a bani couronne. C'est le Seigneur. C'est ça nous pouvons dire là nous monter, oui. Est-ce que vous dans le ciel? C'est ça, ange crier. C'est le Seigneur. Crier, c'est ça, Jésus est c'est. Dossier, ça pas négocier. C'est le Seigneur. Jésus mérite toute gloire. C'est ça, ange crier. C'est au point de porter baili. C'est le Seigneur. Yon moun crier. C'est qui tout est espagnol. C'est qui tout sorti dans Trinidad. C'est le Seigneur. Moi espérer que nous sommes ensemble dans le ciel. C'est quand vous voulez aller. C'est ça Jésus m'a dit. Si Jésus te chita, comment t'as possible crier? Jésus parle dans la boue. Jésus proclame la mort. C'est que offrande sacrifice qu'a débarqué c'est dernière fois crier c'est Jésus par ça sans Jésus couler pour laver c'est le Seigneur Jésus voulait faire pour crier c'est nous pas pour le prêcher en l'air non nous pas libérer nous en l'air non c'est la présence parole la même crier c'est les où aller dans le ciel ou pas bien micro c'est avec toute famille restauration alléluia c'est crier c'est ça Jésus combien devant me crier c'est combien devant
majesté, couverte mon roi ça. Les lovely, les restaurations, les crier c'est. Jésus mérité, li pas président, mais c'est moi. Quel est ça, toi, posé? Y'a mon crier c'est. Aïe, notre travail là, c'est. Les moi dans l'école, c'est. All my sisters holy, all my brothers holy. C'est. Hallelujah. Fais comme si c'est devant Jésus, c'est. Jésus chita sous trône. Jésus venu pour nous racheter. C'est au fond de la vie, nous vite déposer. C'est. Crier c'est. Elle c'est. Amen, crier fidèle. Jésus fidèle. He's a faithful God. Jésus fidèle. Le Seigneur. Crier fidèle. Jésus pas jamais lagué. Fidèle. Jésus pas jamais abandonné. Fidèle. Est-ce que vous êtes fruit? Criez fidèle. Oh, fidèle. Criez fidèle. Si Jésus est là, commence à tailler. Criez fidèle. Jésus mérite. Yes. Jésus mérite. Fidèle. Le Seigneur. Tout le monde crie c'est. Nous nous confions. We are in confusion. Criez c'est. This is the worship. Criez c'est. What did you think you were going to do in heaven? C'est. Le Seigneur. Criez c'est. Jésus méritait toute gloire. C'est tranquille, posé. C'est. Le Seigneur. Est-ce que c'est la première fois qu'on dit mon Dieu le sait? Criez c'est. Alléluia. Alléluia. C'est le Seigneur. Criez Alléluia. C'est dans Jérusalem nous voulons aller. Criez Alléluia. Oh, côté au chita, couvre. Criez Alléluia. Jésus-Christ c'est criez Alléluia. Criez Alléluia. Criez Jésus. Dis Jésus. Criez Alléluia. Batman on the salle, bon Dieu. Clap your hands in the house of the Lord, because He deserves the praise. Batman on the salle, bon Dieu, parce qu'il méritait toute gloire. Batman on the salle, bon Dieu, parce qu'il est son Dieu qui est fidèle. Amen. Là nous venons dans son plan, c'est Jésus nous vient adorer. Amen. Gardez vous qui vont continuer à dire, est-ce qu'on pourrait pour louer? Demandez-moi qui vont continuer, est-ce qu'on pourrait pour louer avec moi? Amen. Chant dit Jérusalem, pays de gloire. Jérusalem, pays de vie, c'est là où vous aller. Amen. Mais on plow. Amen. Nous pas venir gaspiller temps, mais nous venons par mon Dieu toute gloire. Et l'honneur, louange, que lui-même seul mérite. Amen. Jérusalem.
doucement. Pays de Jérusalem, pays de vie. Criez c'est la plaie. Criez Jérusalem, pays de gloire. Jérusalem, criez pays de vie. C'est la plaie. Criez pays Jérusalem, criez pays de gloire. Criez Jérusalem, pays de vie. C'est la moins bleue. Criez moi gon côté bleu. Moi gon côté. Criez c'est Jérusalem. Hey, criez moi gon côté bleu. Côté bleu, allez, yes. C'est Jérusalem. Criez moi gon côté. Amen. Moi gon côté. Restauration, faire appel. C'est dans le ciel ou là. Moi gon côté. C'est pour ça on vient l'église là. C'est pour ça on prie chaque jour. Amen. Criez Jérusalem. Mami allez, amen. Criez Jérusalem. Don't get me started today. Criez c'est la paix. Criez Jérusalem. Pays de gloire. Côté par les souffrances. Criez Jérusalem. Pays de vie. Criez c'est la paix. Criez moi gon côté blé. Moi gon côté rive. Criez c'est Jérusalem. I live every day. Moi gon côté blé. Moi gon côté. Criez c'est Jérusalem. Criez Jérusalem. Côté Jésus. Pays de gloire. Jérusalem. Pays de vie. Criez c'est la paix. Criez Jérusalem. Criez pays de gloire. Est-ce qu'on vient louer Jésus? Est-ce qu'on vient élever? C'est la paix. Criez moi gon côté. Pour que ça va gêner. Oh, c'est Jérusalem. Criez moi gon côté. Moi gon côté doit arriver. Criez c'est Jérusalem. Focus. Moi gon côté doit aller. Moi gon côté doit arriver. Moi pas négocier. C'est Jérusalem. Moi gon côté doit aller. Moi gon côté. C'est Jérusalem. C'est Jerusalem. City of God. Hey, Jerusalem. Wow. City of life. Say that's where I should go. Say Jerusalem. City of God. Jerusalem. City of life. Say that's where I should go. Say Jerusalem. City of God. Where the streets are gold. Jerusalem. City of light. Say that's where I should go. Say I have a place, a destination to reach. Say that's Jerusalem. Say I have a place I should go. A destination to reach. Say that's Jerusalem. Say I have a place I should go. There's a destination to reach. Dis-moi même à pitcher, moi là-dessus. Dis-moi gon côté m'toué aller. Moi gon côté m'ble rive. C'est Jérusalem. Moi gon côté m'ble aller. Moi gon côté m'toué rive. C'est Jérusalem. Criez moi gon côté m'ble aller. Moi gon côté m'toué rive. C'est Jérusalem. C'est Jérusalem. C'est Jérusalem. C'est Jérusalem. Criez c'est Jérusalem. C'est Jérusalem. C'est Jérusalem. Criez Jérusalem. C'est Jérusalem. Oh, Jérusalem. Criez avec
c'est Jérusalem. Criez moi gon côté. Moi gon côté, toi rive. Criez c'est. Criez Jérusalem, Jérusalem. Pays de gloire. Criez Jérusalem. Pays de vie. Criez Jérusalem, Jérusalem. Pays de gloire. Jérusalem, pays de vie. Criez Jérusalem, pays de gloire. Jérusalem, pays de vie. Criez Jérusalem, pays de gloire. Jérusalem, pays de vie. Et c'est la blé, c'est la blé. Moi gon côté, c'est Jérusalem. Dernière fois, moi gon côté, m'vle aller. Moi gon côté, c'est Jérusalem. Levez-moi, criez Alléluia, Alléluia. Dis merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus. Dis ou méritez gloire Seigneur, ou méritez gloire Seigneur, ou méritez gloire Seigneur. Criez Alléluia, Alléluia. Amen, amen. Restez debout pour lecture de la parole de Dieu.